ពីអានុភាពខ្លាំងពូកែរបស់ខ្លួនឯងចឹងត្រូវវល់វល់មិនដឹងជាចាប់យកមួយណាមួយណាគឺជារឿងលំបាកមែនទែនណាចឹងហើយបានសង្សារវត្តនេះទីជាកន្លែងគ្រោះថ្នាក់មែនទែនណាញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទមនុស្សម្នាគ្រប់គ្នានឹងឧបមាដូចជាកំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងព្រៃធំមួយហើយមានស្ទឹងព័ទ្ធជុំវិញ នៅក្នុងព្រៃនឹងឯងមានគ្រោះកាចដោយសត្វសាហាវមានខ្លាមានតោពោះអសេរពឹសជាដើមដែលគំរាមជីវិតរាល់ថ្ងៃហើយនៅក្នុងនោះមានផ្លូវជាច្រើនសម្រាប់ចាកចេញនៅនឹងមាត់ផ្លូវនឹងឯងមានមនុស្សចាំបោយដៃហៅថាមកច្រកនេះមកទើបបានសុខខាងនោះក៏ហៅថាមកច្រកនេះមកទើបផ្លូវត្រូវមកច្រកនេះមកទើបយើងជួយបានហើយយើងកំពុងមានភ័យ តែយើងងាយក្នុងការជ្រើសរើសថាតើដើរផ្លូវមួយណាដែលត្រូវទេណាព្រោះនៅក្នុងបណ្ដាផ្លូវទាំងអស់នឹងមានផ្លូវខុសណាមិនមែនសិតតែផ្លូវត្រូវទេផ្លូវទាំងអស់ដែលអ្នកបោយដៃសុំជួយហ្នឹងមកនេះខ្ញុំជួយមកនេះខ្ញុំជួយមកនេះខ្ញុំជួយណាជួនកាលយកក៏មកប្រឡងខ្លួនដែរណាវាថាមកជួយដែរដល់ឆ្ងាយទៅក៏ញិចក្បាលបដែរណា ហើយយើងវាមិនងាយទេអញ្ចឹងហើយបានជាមិនដឹងជាធ្វើយ៉ាងណាឲ្យយើងងាយក្នុងការជ្រើសរើសទេព្រះអង្គសម្ដែងថាសត្វលោកត្រូវគ្នាដោយធៀបយើងមិនដឹងថាអេចាំមិនក៏ពុទ្ធសាសនាពធពព្រះអង្គសម្ដែងមិនជឿទៅជឿស្អីណែនោះបើទោះអត់បានទេមនុស្សយើងវាត្រូវគ្នាដោយធៀបណាដោយពេលព្រះអង្គត្រាស់ដឹងនេះចិត្តភ្នំកិច្ចកោត ពួកវិខោណាដើរតាមព្រះសិរីបុត្រ500ដើរតាមព្រះមហាមុគលៀន500តាមព្រះកាសបៈ500តាមព្រះអនុរុទ្ធ500តាមព្រះអនន្ត500តាមប្រទេសវត្តត៫00ដែរណាបានព្រះអង្គចង់បង្ហាញអំពីសត្វលោកយើងវិវត្តទៅត្រូវគ្នាណាយើងមើលចូលទៅបួសសត្វប្រាថ្នាប្រយោជន៍ដូចគ្នាប៉ុន្តែដល់អ្នកខ្លះយកមកកលៀនអ្នកខ្លះយកព្រះសិរីបុត្រធ្វើគ្រូអ្នកខ្លះយកព្រះកាសបៈធ្វើគ្រូអ្នកខ្លះយកព្រះអនន្ត ធ្វើគ្រូអ្នកខ្លះយកព្រះអនន្តធ្វើគ្រូហើយបានព្រះអង្គសម្ដែងថាមនុស្សវិខោទាំងឡាយសត្វលោកនឹងវារំលែងត្រូវគ្នាដោយធាតុដែលសន្សំពីមុនមកពីមុននឹងពីកាលពីអតីតជាតិមកឃើញណាអឺឯងបើវាមានតាំងពីជាតិមុនមកឯនោះពីណាអ្នកបកើតបើមិនអាមុននឹងអ្នកបកើតមកទេណាដូចយើងឃើញរលកសមុទ្រចឹងណា នៅវិវ័យគតុបច្រាំងឡើងភិញភិញអញ្ចឹងមកណាហើយយើងសួរថាអេរលកហ្នឹងកើតពីអង្កាំនេះតាណាតាណាអ្នកបកើតតាមពិតខ្សែទឹកហ្នឹងវាបញ្ជូនមកយូរហើយវាគ្មានតាណានោះអង្គុយញោកទូកឲ្យវារលកទឹកហ្នឹងទេណាបើសិនជាវាអត់ខ្យល់សោះមានម្នាក់អង្គុយយកទូកថ្នោតហ្នឹងញញឹមណាឧទាហរណ៍អញ្ចឹងណាអាហ្នឹងថាអូរលកហ្នឹងដោយសារគេញោកទូកដែរប៉ុន្តែសួរថារលកសមុទ្រហ្នឹងតាណាអ្នកយក ហើយបើខ្សែទឹកហ្នឹងវាមិនមានយូរមកទេមានរលកមកប៉ះច្រាំងទេអត់ទេបើវាប្រឡោះតូចគឺមិនអាចមានរលកទេយ៉ាងណាជីវិតយើងឥឡូវនេះបើវាមិនមានក្រសែកម្មពីមុនមកទេបានស្អីមកធ្វើឥឡូវហ្នឹងហ្នឹងយើងសិក្សាធัวគួរតែបានច្បាស់លាស់ទៅដូចបើសិនជាពីមុនវាអត់មានកំណើតសោះយើងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងអត់មានកំណើតសោះស្រាប់តែមានអ្នកបកប្រកាស อันนั้นสองกูท้าจีเนี่ยบังบังกาดเมนเจ้าเบื้องมือศึกษาเปรียบนายโมกเลียนตีบัมพดตรึตรึเกยสำลับนั้งมูลละเฮ็ดมอปีโลกสำลับบดายโลกตั้งปีรอบไซน์อสองไข่ชนำมุนหมอมาเลยให้กุมนาดนั่งรอบป้อนอสองไข่กุมนาดมาให้ทะเลนรั่วนั่งอ้อรอบอสองไข่ชนำมาให้ให้แต่นายมาประกาศตะเกยสำลับโลกเบื้องเหมือนกรรมระบอกโลกเต็นดกน่ะ ไอ้ก็คงเป็นมนุษย์ดังเชียดได้รอดไงเนียนติดเนียนเนี่ยสัวแม่เมียนซะซะมองนั่งโลกมาเรียนปะเลยปีธรรมการในธรรมปะเรียนในชนามปีปอนกวดโลกดังเชียดดังเชียดการสมัยปวดปวดนั่งโลกโดยเชียดเนี่ยเมียนตรอบสมบัติกูซ้อมได้ให้กิโยตังปะได้ตังปะปนโลกกาปิเชียดมุนนั่งโยตบังจาวตำนานละเนี่ย ស្លាប់ទៅដោយដំណើរការស្រឡាញ់គ្នានោះមកកើតជាបងប្អូនភ្លោះណានៅពោធិ៍សាត់ហ្នឹងឯងហើយគាត់លោកនៅចាំកូនលោកកាពីជាតិមុនហ្នឹងណាឈ្មោះអីណាឈ្មោះអីរស់គ្នាឃើញទៀតណា
ấy khập cọp mè cọp ấy tục lại nè tôi rồi bận việc bắt tay rồi ắt khởi bận cái câu nấy đăng được không score này hãy bây chuyện môn việc miên từ hơi nè ấy lấy từ cao chuyện đi tiếp là nè bậc cao từ lâu nè bao việc miên bị môn từ hơi nâng bao việc từ từ miên từ lâu nâng xong nát thả miên nè bóng bằng cả chấp bắc ra sai chỉ vật nâng việc miên tăng vì chuyện môn màu mà lấy nông pin nè bậc cao từ lâu nâng tiệt cực tới ban đăng thời gian luồn luồn nó nè nói từ anh cao bao vì na ấy vì na bước viêm miên tăng vì môn máu nè viêm miên tập miên là lâu nâng này nè bao viêm tập từ miên là lâu nâng xong thì sấy ban bao vì sấy cầm nát anh nâng phải nè để bạc cao chứ chứ bao viêm miên tăng vì chuyện môn máu nó sặc xa và thua tới vợ ông sầm đầy tới hay hay cụp xong đừng bay chơi bón có miên nghe đăng chuyện chẳng thể mình ọt này nè này bộ phật co sang ba làm bay rob song khay chiết song khay pan day từ tết với mình từ đường pan day môi dương cho con là pan day nên là na bậc ca bộ phật sầm đai tăng pi rob liên song khay vì muốn pan day vì muốn máu nó việc ca hơi che tôi vinh giang bay giang mấy vì muốn pran na tôi bậc ca đại bây giờ cần mà nâng về cài để chân cho đó nè bây giờ một ngon lấy trăm pan day môi nếu chưa pan day muốn nó mình ngon phỏng nè dương mình ngon lấy mình đâu phải lâu nữa chứ mình đâu không sắm môn nữa đôi chia pre mà hai mô cái liên pre sợi dây bớt calpi sắm máy pre hà nội mà tia say nọ rập à song khay phèn đầy môn nọ phèn đầy cam môn miền nam đẹp cả đấy mấy con mà dương mò mò pre group ông lê lê sa sna không lộ một tờ đơn đẹp cả tờ phèn đầy năng mùi nè à phèn đầy vì môn mấy con kết họ này à phèn đầy năng bậc ca bậc top vì phèn đầy nên tiếng đấy đẹp ông sắm đáy nè nè rob à song khay pan day từ một một tiền nâng cao đây chạy từ wing cao đây chạy từ wing nâng mấy công mình tập đào khnề từ bậc cao tiền phong nè một tập đào khnề ấy đã lâu nâng mình chẳng về chẳng nó mình đăng thành luồng nè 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 là ngốn kỳ lai à vị chi nó để mình đăng đường vật nè đường nâng về tới cái chạy từ dây hai đến đó ai được trong cả đại mà phép lực lần chẳng vì miền sai về được sai tức chẳng nè vì miền miền tự thì ca đã lâu gần lại thế rồi sang về miền tự và lâu nắng về về cua ta bình cho bay nè về cua ta bình cho bay về bạch mà nương ngọt mình che ở chẳng thể nè và sang nhà từ mà vô lắm trâu là nam muối chỉ nè bằng cao đôi chứ nè cua ta bằng cao mà vẽ năng hay ta có đốt tám vô ta than xuôi ở từ quyết một trăm bạch bạch to hồ hay đột mỏ chẳng thế là mấy cô rọc ở xong khay chứ nào mấy nó tự ngọt đột mỏ vì nà vừa cài bạch cao mỏ mà lại nế nâng đáp bán này chẳng nà vì nà vừa một prop đệ prom phố nó cứ tập bạch cao mỏ hay mấy nè nè tam bất rương ở bây giờ bây bên là lơ khuôn ai nhỉ đôi chỉ rương bo để sắt cái đây mình bo để sắt cái đây việc không biết là nè đăng chiêng khuôn ai nhớ tớ bằng pơ cam khuôn ai nâng nhăng ở vì thầy chỉ vật giờ nâng tay chỉ dạng nè nè vì mình ai nhớ ở tây nào ở dương bo để sắt rương mình bo để sắt bàn thế nè nè ai bảo pre nâng coi tập cao mấy pre nâng đại bàn đây đây nè đại bàn đây đại bàn sọc mong ta than xua mấy cái bàn bàn sọc rồi mong coi tập cao mà nâng cao mà thay vào màn liền nè mà nâng mà bị phục lố chiêng của môi pon liền chết của pon liền này hay không mà thay cao vào màn hay sát tê để chan mua sạc cao mà mong mà mê mà thay vào cao vào màn cao ai bảo pre nâng coi tập cao mấy ngoạp ấy không biết bàn sọc ấy thế pre nâng ngoạp rồi mong nè không biết không biết đến anh nói với chị cũng hơi như là bom mình đâu chứ thực chất tới nè vậy bên này cái chưa ấy chưa tới bên này đấy dân con này bị phe nè dân con này bị phe chẳng thể thua là bom pre sáng mai sáng put nắng của ông chưa rơi rơi dọc bom thì sáng nó cứ nét đầy miên bản nhà nông ca kết vị cha là nè bảo mình ao chưa đời mình kết cù nội thế nè hay cả bị này bị nay nó mới cặp và cả tha tiệt mình miền về sầm đài tiệt ấy sầm cột ốc chôn và đại chúng con niềng nhóm chúa lai xin đôn riêng nơi về chia lai hồn sai rung rương chia đầm bông nhóm cả nay sầm cả phải bằng cung vì chồng bật màu ớt đã vì chồng ngày mình màu đấy hả nâng bật sáng cột bật ong bật top móc niềng nhóm chim rệp xua đời cơ rụp
đo lục ta lục dây tầng o lục dịp nên khi em xong thì mình đẹp xu lục ta dây tầng o nè đàn chơi màu tì nè nên khi em biến chồng ngọt muối chồng ơi phải đại chữ côn bỏ sợi tăng pi bỏ ra nạc cao mốc tao bỏ bụt sạch nà miên còn say nì say đai rửa tê nè còn say nì say nâng miên đai lục sinh si dùm một lọc bàn tự tùa lì bì xong xa rồi bỏ quát nè còn chi riêng nó ao còn say nì say còn say nì say tầm lây chiêng bịch nực hơi chiền nịch chăm rò chiệt mấy con nọ nâng còn say nì say ha nè tại nông phụt sạch nè ọt miền tê nó nè nè nâng ai nông phụt sạch nè ọt miền prao phía cần xay nì xay ấy chẳng tê cái xay nì xay nâng bàn là prao xay nè kì ôi xay nè kì tê xay nì xay nè nè dân dân nì dây ốp bạc nì xay nè nông phụt sạch nè nì dây ọm bì ốp bạc nì xay rồi con nì xay miền nì xì dập ở cháy nâng ốp bạc nì xì dập ở cháy nè hay ở chỗ bạc rương nì xay nâng ốp bạc nì xay nâng phá kê nằm sau kru xùm đầy rương đăng đấy. Nè hay à bị thom bị chồng còi bị chồi mà chồng chưa được chưa à nè chụp bùa ôp bạn đi say miền bảy miền tạ cà tô bạn đi xì dẹp bị cháy anantaro bạn đi xì dẹp bị cháy aramano bạn đi xì dẹp bị cháy hay được con ông tạ cà tô bạn đi xì dẹp bị cháy miền trầm buôn pành ha về đấy vì miền cọ xoa là thô chia bị chai ni cọ xoa là thô chẳng hào thả cọ xoa là thòm mô cọ xoa là sát bạc cà tô bạc ni xì dẹp bạc chì dê nè bạc chì dào cọ xoa là thòm mô ạ cọ xoa là sát bạc cà tô bạc ni xì dẹp bạc chì dẹp bạc chì dê nè bạc chì dào cọ xoa là thòm mô áp chia cà ta sát thòm ma sát bạc cà tô bạc ni xì dẹp bạc cà tô bạc ni xì dẹp bạc chì dê nè bạc chì dào a cậu sẽ là thầm mô a cậu sẽ là sạ thầm mà sạ bạc cà tô bạc ni sĩ dạp bạc chì dê nè bạc chì dào hay a cậu sẽ là thầm mô cậu sẽ là sạ a cậu sẽ là thầm mô áp chìa cà ta sạ áp chìa cà tàu thầm mô cậu sẽ là sạ áp chìa cà tàu thầm mô a cậu sẽ là sạ áp chìa cà tàu thầm mô áp chìa cà ta sạ nà miên bẩm buôn bánh hà vừa rẻ đó tên nó không ông Aramano bạn đi xây dựng bạch cháy cứ miền tới phạm phí bạch hà bạch rẻ Anantaro bạn đi xây dựng bạch cháy nên cứ miền tích tự tạm chẳng tư bạn thấy khi em gần là gần tới trong xung đánh biệt hà ô bạn đi xây dựng bạch cháy vì miền Aram chưa bảo gần đây cho tìa sài là miền cầm lăng Aram á Aram ni mà hà cơ sol Aram ni bôn rư Aram miền bục miền bộ phốt ở nâng Aramana bạch cháy thì bộ miền bạch nhát chìa rộm nè bản thân thì dây thà vừa miền cụm lăng bộ cả đây nâng bộ ca nức rồi lực tọa lọt bọn bọn ná bọn chìa tìa sài đồ miền cụm lăng á bọn nâng nức rồi lực hơn bọn bê ná trời ô khổng bọn chìa thla nhìn nhâm sở bái rì rì khổng chất ở nâng miền bọn chìa rộm chất ná chất sân đa nâng miền bọn chìa rộm ai bê nâng ngô nè hay có bàn tay chân xùm đánh chắc rưu thàm tệ tên rương ca xùm xòm mò chù mùi khả nền nâng chân dương chô mò nục khả nông bạc cà tô bạc ni xì dịa bạc cháy bởi vô bạc cà tô bạc ni xì dịa bạc cháy ní khởi chìa ô bạc ni cháy đồ miên cùng lăng ở tư hà tạ đôi chìa niêng thọ tì cạ phà là nây chù mùi nâng bạc thê rạ mà hà ca xì bạc mà các sự bạc thề ná sẵn xóm ủ bạc nị xay màu dân hào thập rô cả đấy chứ tìa xay sẵn xóm bôn màu chữ bùi khá nì đôi ta rương ủ bạc nị xay đã thlọp ruông bởi sọp mà nâu chữ bùi khá nì nâng ngọm bì ở tây tạ chiệt màu ca bòm pinh bôn chữ bùi khá nì chết đá tươn đá tươn nó mà bò bật nâng bò bạc nôn thì dễ nâng bọn bàn được cổng riêng nâng phải chụp lịch bọn nơi mơ tử sở bài chất cổng ca cổng cổng riêng nâng phải chụp lịch bọn nơi mơ tử bàn bè thê đã thấy bần nền ồn ấy bọn ở bàn lịch tê rương bọn ta em đang tự bầm bình chì mùi ảnh ná thà cổng bụi rương nâng tục nhầm gật nhầm chùi
ban aratania pre vichay kaput mok 499 nang pre maha patum 1500 ong nang mbeng nang ai nang nimon mau dambei tatul hot chan bompeng bon room chmuoy khneang tiet pre che cheng teu teu krau teu pichang chmuoy puok satrau padam paneang tha kom oy tvoe prahae khong ka tumnuk bomrong lok mecha nang mak khang kư chreah thla doich khnia upanisai la son som mok khong ka treik o khong bon chreah thla khong bon nang upanisai ruom prasam mok prasop mok chmuoy khnia nang chang nai prae piet tha nisai piet tha nisai kư ba nei tha che ti asrai ni sundau yo chat chetasak na ka na kat laeng mok yeung o tia tha cậu sẽ lao thầm mô, cậu sẽ lạc sát, thầm mạc sát, ní sẽ dập bàn chạy dê nè, bàn chạy dào. Cậu sẽ là thô, à xa rai cậu sẽ là thô cả lãng trúc, ní sẽ dập bà cháy, rứ cậu đòi ní sẽ dập bà cháy. Cứ bà này thật khăn ông khả nạ, cần ca bằng bình bọn năng miên prôm tầng ọc. Miên prôm tầng sạch thi, miên prôm tầng hạch sạch tệ, miên prôm tầng bánh nha, miên prôm tầng ca chí ra thala, miên prôm tầng hạch rai ao tập bạc, miên prôm tầng ạ lô phẹ ạ tô xạ, miên prôm tầng ạ mô hạ, miên tầng trạ tạ trạ ma chà tật thạ tạ ta, ca dì là hô ta, chà tạ là hô ta, ca dì ba sạch thi, chà tạ ba sạch thi, ca dì cam ma nhật ta, chà tạ cam ma nhật ta, sau và đã thô rùm chô tầng ọc. Khăn ông khả nạ này ca bằng bình bọn năng ạ. Khăn ông khả nạ bè năng. Ai lâu nâng, ca đại bẩm bình bôn nâng, bê đại bởi ca lăng nâng bôn vị trí ạ tí ạ sài đòi khả nê nâng khả nê. Bôn thân ạ, bảnh nha ca sá đạp ạ thô, chi chùm núi ụ bà ca rã đòi ca miên sở thi, rư ca khám ạc bơm chùm buộc bạp, rư ca ca đại cầm chát bông nô ca khăn ca rao ca, cầm chát bông cho nô ca vùng vên tầng ọc. Hãy cứ cho tớ đầm bê sá đạp ạ thô tớ, dứa cho chất tớ tam sạch nê bà thô, đại lùm chắc rù bàn. Xem bài chân tâm nhật dung của chú rút, chú rút chú rút tử. Nếu khởi nhắc bọn nâng về chuyện đi sử dụng bạch cháy, chú tìa sẽ rạch đo khăn nâng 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 pro cái đấy biết thật bạ cái tệ nó là sai nó sần sòm tịnh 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 từ thấy này dây thà sần sòm đang tăng vì chết nó đó dù chết nằng sần sòm mau chịu mùi khi đang oka rồi dù nằng máu thấy chịu bạn thì say đờ khơi một khi ở bàn sần lạnh mà nè nằng một bạn thì say sần máu đó nằng khơi một khi cứ ở bàn sần lạnh thấy đôi rừng có đại mất nè có đại mất mùi bộ phôn cọt nó cọt tàu lụa sạch nâu nông có rong nè ngày đó con này có lê khơi có đại mất chùa tròn thả tròn mặt bàn chân chọc màu tám cọt chênh màu càng cà ư hay đó là khơi nèng màu tám xưa thần nèng nèng màu thở ấy hay côn nè ná bà ta dùm côn sợ thầy nên trọc xâm bạch chả ra hí cho màu tám nhóm thở ấy dí bò rọc nít là ngôn bền kì màu đầm bay khứa nát đăng tiệt bạn đi xài đè thọp chìa bà đây chìa bà bôn màu xong xong bôn màu chìa mùi khía nâng á nâng cứ bôn nâng chùi chăng nà tàu đo tì na có cái tàu hao khía màu đây nâng nâng bà nâng á bà khá nè xì đây dàng ná xôn bàm chắc rùi chùi bàm bình bàn thai em xô mạng nà mô tình đi nè bà rù hạ chồng cầu ý nâng á nâng à nâng ốc bạn đi xây xong vậy xưa sẽ đáp được sau cổ lục xung đầy bên đây biệt nâng cư nơi khổ nông cầm phi trong cao cầm phi bạch thàn nè dễ ruộng tới việc thua lọp đợi niềm mình chăng chôm trắng nó chôm mấy nhá cần nó khởi chôm trắng nó chôm mấy chăng nè cái thật tuần chơi nè nâng ấy rừng cả say nhỉ say ấy nó về con thì cái bậc cao tư thì sớm mai bỏ ra mau miền ba lười nè rồi cái tư từ lười lâu nằng nè cái pi bị đau mau miền từ đai lười nè
nâng vị thi sa nẹt đắc nam nâng chết tỉnh đắc ro vị thi ni vị thi nó phơi mây ơi tâm mình đâu châu châu tư đã đang thang chân từ cho nhiệt nhôm bờ mình toàn slap bìa lâu tới nè trong tập đọc cho nam tiết lư à là bay play mau tí này tay cứ lư anh chè lấy tay lư anh cho tay cứ lư anh cho mình che off được ấy trong cái atma phép nâng về tam đan đấy à rương bậc cai à rương say say nâng về về miên là sầm pơ cái cho xem mà đong trầm pon đâu có miên đấy say say cái đây nè bao nhiêu là bay men và cai men cùng vô lôi nè nâng được xòm cua khá nè cùng vô lôi còn mà đành phải nhập là ru hoàn là mưa là kịp say cho nào đấy chẳng nè miên nó nở thà nở nè đây nằm là thà mà nâng điểm đàn điểm đàn khá hay của bạc bò đó sạch nè nè sức tầm yên cầm nót đi phải nhập lăng nó cho chứ mà lớn nó tầm nẹ pram pon ấy tả khu cầm nót ngay nâng mở rôi đồ làm cho hỏi mà bên miên là khá lăng chăng tiên á nè hay chú ơi nhận nhôm nâng sức tầm nẹ sạch pram sức tầm nẹ trái sạch nạ cùng hô chọc hợp nhóm phong lô bài thoảnh bàn tàu bền đập biển kê nè hay tụi bảo hả mấy bờ nâu tầm chăng hả là môn tập lư nó nàng phần phịch phịch luôn tới tiếp nơi đây nè đôi mà tai anh lên đôi cặp lại anh lên chẳng bà sân chìa pa hi nâng nát quật phạ bẹ phạ ta quật chìa pa hi lên trung tung trang vô đau một cặp vô say say chụp crop score trên bị ai cô ấy cứ nhận nhau sao chưa ấy nó đằng là còn nó có họ để mỏ còn tai bà sân chìa quật vô là bệnh nặng vô tới đó liệp bẹ xong coi là đồng thmó để mô sột chẳng tới nè chụp tới chinh say mà bà thà ngặt sọc ai tự phai cùng tà nè bà sân bà ba hi chụp lên ba hi do vị thi của họ từng coi là đồng thmó liệp bẹ so rồi có liệp bẹ cả hòm chẳng tới mình khóa đấy là chả na chăng chăng ấy tham ai mình chăng dây sao vừa nhận nhôm chào pe tại đăng dây thà mấy tờ tiền nè thà khmê nó rồi khmê này ruột buồn bị bay buồn pram chấm non rồi nơi tình chăng tờ tiền nâng về mau phí say mau phí rương đây mình miền bản nhà sắc xa thù a vợ ông nâng panty cùng nóp rồi gọi là panty để che lẹ vợ ông bằng hai nơi không cầm pi về tai bị đọt đây bây giờ hoàn thành lại sân kia dần đi to to mau nâng mình bàn bao bằng hai mình đan bao tam từ đá tam ta lục ru khôi nha nên ta lục ru khôi chăng chả nè khai đây cho thật chẹp trên bịch khai nè bồ sát từ vô bịch mau cái bạc bịch nâng toàn tung mày vô từ sân nè từ mà chăn làm việc chăn về tung từ lụa bà này thì cái phải đam tiếng á phải giặt cái phải lõm mẹ rồi phải cài chẳng thiệt hay bọn mình dễ ở chom chẳng thế mình đang đặt sẽ đạp thảm mày nó là dây chom kha đâm pro thành dây chom nó ngay để cái thà tham ăn nó tê thà oi tờ kê thà oi tờ nè phơ chắc nè nè mình phơ tham ăn được thà đấy nè ai ai miền dây kha cả tháng từ đầu lục tà lục nguông tham ăn thà ta nó miền lục nguông đấy nè lục nguông dây lục nguông nè cho miền ta mô rô dây nè dây ta ôn cái bao ta nó pin nào là nguồn chuyện cái đặt từ mua cái thế na cái con là thật sự niệm thật ta là nguồn mà thật ta mình là nguồn thì ta là bạch khu nè dây ta là nguồn đâu mình tên từ nó nè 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 vậy ấy cất phơi ấy na phơi tất phần là mà mình bật tô lục ta là nguồn thì bật tô dây nó nè nè thì sẽ đập thổi tra ơn từ đó thua bỏ ông năng miền lẹ cả nạ viên thì chay thua na bộ bệnh từ đầm bay dịch đây mình bỏ mát mình bật na tra ơn nên đầm bay dịch đây ngọc bỏ ngọc trâu đăng thả không lục đi mình miền lẹ na một chùa dân cao bị khuôn dân bằng bình bông của sao thì bà sân chỉ dân chưa thả cần say thì say được có cho mua sầm tư say say nâng nằm dân từ căn sự tham xu nằm dân từ căn bên là bên biết việc khóc say bị sát na gì xu và lớn nâng việc khóc say bị sát na xin xin đây kể an tập bên kia chỉ nhẹ chuối bởi dân nơi không có sát na đi vô phạ của sát na ba tuông của sát na lơ tuông của sát na hay tha chỉ nhẹ chuối cho mua tư vô tư dạng này gì nó đôi cả sát na được tỷ dạng đó không biết sẽ khóc nên bị khai sát na đợt tới đấy tại Phật sát na miên lẽ cần nè khóc vì sát na đợt tới cứ trăng đại Phật sát na ở dương bay mở rộng sắc xa sừng kê vì nó sai chỉ vứt ở bao dương bình là hơi nâng khơi thả sai chỉ vứt nâng của Phật tử ta mà vây còn khơi thả
sẽ cái đây sóc sẽ cái đây tục nâng việc cá pika và bứt là bọc luôn này nè nâng tôm chỉ việc tẹo là bọc bia là miếng bọc hè hay bật ha nhà lên nè đặt tay sẽ cái đây sóc nâng lên nè đặt tay hay mình bén chỉ việc tẹo là bọc bia sáma sáng của tê nè từ đó bưng lục ruồi chui phong ấy nâng mén nè nè hay lục ruồi này chui say nâng mén nè cứ thô và bứt ỏi bưng luôn này nè mén pịa khla ỏi bưng bà ta nè trai việc con tay chỉ đường che đấy con để thả dân mình đăng pleasure dân phân bờ tận ái trời nắng đầm bay bằng hai pleasure dân tại bên đó tại riêng bờ bên nơi thì dân luôn này bây giờ hoàn thành lại để đó là bên đập biển lục mình lơ thả át thế ni sa là năng lô kê bằng nhà dạ mây sụp hoa sệt tàng ca rồi lọt luôn chân cha pi song sa rồi tục ni cử miền bật bật quạt hai nhom bàn qua trời nơi sầm phong để bên đập biển cứ đòi bằng nhà rồi bọc luôn nhom mình bên bờ phút nè ao từ tiệt bây giờ mà xem phút còn tới bằng hàng lâu tay bằng nhà để trời khơi chứ bác nó sạch chả thôi cứ bằng nhà luôn ấy đòi bắt chở vi cả nạn nhiệt nè vậy cả chân nhiệt nhóm rột ở lợi nè nhóm bạc cả rồi nè dìa sạt dìa giấy dìa chắc á dìa sạt chứ mày bà chụp bọn ấy ở đây nó không sọc nó dường bà tàu tiêu đá cái nó mềm nắng bình đẳng ai kệ khay miền này sẽ đạp bàn nè cứ ớt miền tề nè chẳng ai ban chỉ dân che thì chỉ lòng thua nè nè ta để ba đang chuông ca khơi bình lư khơi nhậu phe khơi say say đại chiêu vì bắt sinh u bắt kỳ lai ấy nè dù là nó ngay thật chiền là nó ngay ngọt chỉ lòng nè chỉ lòng dân nó ngay chỉ lòng nữa chỉ lắm nó cứ viêm bén chỉ riêng phết tại bà mẹ phò nữ miền đấy nè nữ mà nữ nó ai miền mẹ phò ai miền ở đây giờ bố cô sao ta xả cả tiền là cái ấy nữ nữ miền tại chiên xả mà bắt đập hình gì ấy mình miền thì nè nâng là thá cứ phải ăn được cả thá cha được xong đại chung ấy đấy ăn được bị khọ này bị phèn bằng xong đại nè ai miền sầm nô tỏ tiết ở đường này cái sai này sai mình toàn chọn nè ai xua bắt to bị cái sai này sai nữa xua thì hãy nẹt phơi bón miền lôi phơi bón tái sra nơi để phát nè mình đã xa xa ta bàn bón đại được tê bà khné chặt chẹt là sừng ấy năng nè chẹt là kháng này nẹt phát sra bất chỉ chết lang là bon bén này nè phật sa nè riêng bon về bàn á nè phật sa phớ của bàn thì con tay về mình smile nè nẹt miền sơn thì pro nẹt miền sơn nó về khai bà chiêng nè nè về con thì thầy dương tăng chất của rốt tam sực hà bon là bon bia sám sam phút chỉ bon mui dạng thông nè thầy dương thắng phật sa ấy dương phần mặt bia ba đấy nè pu bia sám sam phút bảo thắc cùng phật số sơ ra đấy chầm say đấy đầm ở trên anh bay nhưng bị trang của ông ba đấy bon thông màu bị nè mà và chỉ mùi bia dương mình đừng khai còn bon nó tự bon chăng phần tay về bon sao chiến nè miến sel thì thả ở ba pro phơ bon miến này rồi thì họ đôi chỉ cọt miến chặt chuôi thì họ thả cây miến xịt đầy tục ấy chẳng tên á trâu về cạp tông về về soi khăn khăn này chẳng nó cọt đạo spell một đó bạn về về tôi sửa rồi à cái này cọt phát nó ba phải bạn đặt cái này cọt chuối cọt miên chết ở đất nó bon vào cọt cái khâu này nè nè pro đặt sẵn nó mềm đặt pe sờ vắng ấy nè đặt pe phát bây giờ lép cực cực nó là nó đặt sẵn bên à sao tôi không pua hay lệnh đặt cho nó nè bờ sân chỉ cọt tăng chất sao tiền sao tiền để sao tôi không pua có pung sờ vắng có miên sao mình đây nè nên giờ tao đang thả tớ đặt ra pe ná thả đặt pe phật mình đặt pe sờ vắng này nè đôi chia sầm lai như là bỏ được dây vì sao khai phạm rồi nè nó để tớ sẽ đạp thua đặt nè đặt cam mà bạch thông thông mới đặt cái bọc ra cái nồng nắng luộc từ cào cái nó thầy pe phật ông có buông sờ ruộng tê chẳng tới luộc lốp đặt mà cực luộc đặt mà cực luộc đặt mà cực hay phạm rồi nè muốn được bóng với che lẹ che liếm viêm toàn sờ vắng đó tuấn lang rò mục bẹt nằng bờ đà nằng nó không được thâm mà bát sầm đầy thì đào thành chân nó không can đâu tê và bát bạ phụ mì nằng có phần đá chất niêng niêng thằng ở nằng ở căn tê phần mẹ được
rom ủa cọ mờ to ha nhận nhom tơ đôi đây xả là mùi mà nè nè ai đặt tấn vào ông thì mất vót chi tập quân trung vinh tầng ông nó oi lỏng ngất chân đôi nó không xây toàn tạ nó đuổi cho ngồi từ chẹt tiệt về thằng ai chết quân là vào ông para rất oi oi lỏng ngất trung vinh vót à hai vào ông bệnh trên như đã xem này thì phải chung chạm vào ông đừng từ smile đừng phải chăn rọc quan đường phơi phơi chân tới nêu người đông một con đó sờ vắng đó vừa lỏng ngất tấp hay đó khơi vừa lư lại bỏng ruột mà xong vào ông từng về đợt mà nó oxra bị phù hay nào năng à ban bỏ ăn sầm đai bật thô cao nửa hai sao kiểu miền non tô lịch trang bạch chở lịch tệ sệt tệ on đặc ca rê nào nạt thiê bạch tì băng nẹt cơ về sệt tệ được nẹt cơ về sệt hạ nè cao tiền niên niên từng lại năng sao sầm bay đi đi từ cát bờ phơn cầm quân từ chạy dạng này phơn ấy phơn kiểu lai đốt rê kẹt tô sạ mô hạ năng ấy bao viên lần ngất đòi ạ vì chia dạng năng ạ on đặc ca rê nào đặt thiê bạn ti băng đẹp của về sẽ đã hết đôi mà đách nang tiếng tầng lại nhưng mình xoay rồi bật tiếp cứ bàn nhà đời ca đạp ca sắc xa sừng kê bình đợt để đạp bàn đăng máu rôm chỉ mỗi thằng thô để đạp ca đêm toàn sờ văng ra phong đạp pe nâng phong vì pa sờ na ca đắng sờ lại từ giờ sau ta pan là bộc lộ tổng ó ra ở toàn ó bị buộc phong nè pe nâng dương mơ mất bờ sân chỉ nâng đại sát viêm bệnh sờ lại thô đấy nè đôi chân hết ra sờ văng pe phật ó mẹ này đại sát pe phật này tại pe để đâu không phu về mình đặt ấy tiệt nè phật rồi thấy sám tiền công công an ấy bà tha phật ra ban chẳng ngày nào ngày sau đặt mà sẽ vắng sân trăm tôi sám tiền à nó công mệt này khôi thế là nó nè nè ấy có to sầm luôn nè nè xuống pi ban sám đại chiến nè tỷ pi bà chụp ban ấy miền nẹt rồi lật chiết ban đại rồi tê nắng đôi chị ban vậy hay nè phần tay con đàn tha được lực nâng việc đau sảnh nhà khuôn anh to lo mình bên đòi quân ở thổ bà sợ mày bị đau máu anh đang đòi mình là chiên nâng lực rập rồi rập sàn rập ấy chiên nó đôi chỉ phải đóng cô thì sạt nâng ca để ca chia nia là tẹt tạm bỏ nâng ai thì lực từ cái bàn sai sập chiết sai sập chiết là sai sập cát chiết đấy nâng hay từ mốc sai sập tiền nâng nói chưa có thôi chuẩn phần tay đòi mình là chiên nè phần đại dương ba triệu bòn đấy bởi đắng cứ đắng đôi nai ca tròn chăm đôi xỉ nhà chọt đằng xây môi môn đằng sạp nữa đằng ai đắng nữa nè ê ó hả ê chết ờ nữ tội nhân mười chết xem cái nè niệm bà nhà xà đó im cầm sọt xung phạm cùng lòng cha cứ đôi xa đầy phổ rục miên xùm nùa đôi khẳng cớm tìm mối sau là sạch cách ta rọp đôi mà đạch nè anh đang sư luôn nhưng mà chào nhà của bà trong tụ ở sau cùi là nè sau là sạn đang phải lấy phải thắt đập mồi nè đập mồi cách đập mồi nó cứ chỉ cách nó không phải sạn đi chỉ cách đập bớt vào con bờ chọc cách đập mồi chứ mua thả rúi chả tục được cách đập mồi nó xem ra ở đây một cô buồn cứ sau ta sạc cái tiền này kia nó ở hòn nó nè bên trái tới miền miền buôn nó chạy đời phu sa mẹ bục cô lần pha là bục cô miền bầm bầy nè phần tay nước non đi sờ rộc bục cô để ban sầm ra cho hơi nước bị cha rồi nè bục cô để ban tăng nước non mẹ hơi nước non pha hơi miền phổ vang cắt bắt đầu tới miền a à, vai chân nè tam mình đầu thuê hơi nước miền chẹt vậy chẹt cắt là cày bị mẹ pha sầm ra cho hơi nước bị cha rồi nè nè ốt nhưng mà nãy chỉ lòng sao lại sẽ cạch đây đến rương cạch đập vào mùi đi mình bên nó không bạch về cái nạn nhiên này mình dễ chôn nó không bạch về cái nạn nhiên sao là sẽ cạch nó cứ cạch cầm nọt đăng nó không ở đây sẽ trả thua nè nè không ở đây sẽ trả thua thảo nhiệt nhôm về lịch thua luôn này nè không ở đây sẽ trả thua miền buồn nè miền buồn từ tục ở sẽ trả sẽ mua thì dễ sẽ trả mì đồ thì sẽ trả nâng mẹ kế sẽ trả nè, bản nhã không mẹ tiếng buồn nên cứ sao ta bắt tiếng mẹ, sao cái tiếng kia mình mẹ, anh kia mình mẹ đang ở hạt tiếng mẹ, không mẹ đi mui thì mui trâu cầm nọ đắng nới, ở đây giờ sao chả thua tiếng buồn nè, nè, bản nhã không sao ta bắt tiếng mẹ đang cầm nọ đắng, ở đây sao chả thua đòi bạc cả nè, cứ cầm nọ đắng,
nè tra đăng nơi đây sạch thua nâng chìm phút tục ở sạch chạy nâng đói đói bạ rời nhà ta bật kịch nè kịch cứ cầm nọt đăng nơi gì đấy tục thả khàn thiệt ai dạ tần hạ nâng cứ chìa tục chìa tục mền phạt xạ về tần y ấy nâng cứ chìa tục mền nè hãy đo tới chìm phút xâm mụt thì dạ sạch chạy trừ tra đăng đói bạ hà ta bật ta bật kịch nè và hà tập và cách nó cứ cách cua cầm nót lẹ bằng nè cua lẹ bằng toàn là hà để chỉ hai năm mới cà tục nó cua lẹ lẹ bằng đấy và hà tập và cách hay chìm pua nero để sạch chát cứ từ thơ đấy sạch chỉ cà tập và cách cứ cách thơ ở chợ chỉ ban đầu bên đất đập biển chìm pua là đây giờ mẹ ăn bầm bầy và cá cứ từ chìm ran đấy phê về tập và cách cứ cách có bấy chấm chấm ra anh năng buồn năng sao ta bắt mẹ buồn nắng hay đó sạc tia kia mẹ có buồn nắng anh na kia mẹ có buồn nắng rồi hạt mẹ có buồn nắng buồn buồn đó đọc là mùi nè nắng rọt cục đọc là mùi bẩn đó nè buồn bấy đong thì đọc pi nè buồn buồn đong đọc là mùi thì nè sầm đồ cào mà lục xua và thò mà khan nắng ta rọt đôi mặt đây nè rọt tam sốt mùi muối rồi còn mùi kiệt hà nè hay chay từng pí đó à co sờ vật thọ miền này giang nè nè nâng của bạn bạn tụi lục chay cả na con cha à ro anh ta bị thom miền đây á bạc mơ tới anh ta bị thom kẹt mùi ấy đang miền nục nồng bị thom mà sơn kê giờ đây ấy lục lợn bị thom mà khăn ta về nhà chẳng na chẳng na hay miền đọc nông ta có tha muôn đồng bông cây bờ sô ta có tha lấy đập buôn ai đọc nông nắng ta có tha bờ sô muôn cây bờ mai nhà sô bờ mai chia là sô ấy đắng nè miền về nhà chỉ cái đây đọc nông về ta thầm mặc khăn đang ngày thầm mặc khăn đang miền say khát bờ nhà dây pi bèo biển đấy nhà bạc anh bắt khang trong nâng bọt bảy nhạt khang đam hay nâng xích cái đây đã bỏng sầm đay mùi clear tụt tam về rẽ mùi nâng hào tham mùi thom mặc khăn nè hay bảy vì nấy vì miền pì mơn buồn poán á pì mơn mà poán thom mặc khăn nâng cứ bàn chạy tụt tam bộc phê anh bắt nâng con bảy nhạt đại bệ sư ma sam phốt bỏng trúng bảy nhạt hay chấm po bệ sốt vẫn cứ rập tụt tam soạn thị cả na cũng cha mơ tới sản thị bọ đôi bọ sầm đai giằng mách sờ sầm đai sờ chẳng tấu về miền sản thị mũi hào thật hàn mũi chọp chẳng tới bọ bị chồ bờ to đó sản thị mũi tiệt à đa sản thị mũi nắng chẳng hào tham mũi thò mặc hàn này bậc kia tha nắng mũi khăn đại chẳng từ hay chấm buộc bẹ bị thòm vinh hai bữa sốt miền bờ man pi mơn mùi pon nè mùi pon thầm mặc khăn đài nè sập rập cho tới về buồn mơn pi pon thầm mặc khăn đang bữa sốt đang bữa vị này nãy đào tới bữa vị thóm cậu sờ la thầm mía mùi thầm mặc khăn à cậu sờ la thầm mía mùi thầm mặc khăn áp chia cả ta thầm mía mùi thầm mặc khăn đang rập chân á đang bữa vị thóm hay mấy bạn rộng chân tha cậu sẽ là thòm mía bùa thôi chia cậu xót bạn đó cậu xót mà phây môi ạ chả ơn à nâng cư bọn xùm đánh rùa bà thô nâng chả ơn chô nông khăn tạp biệt thật cậu sẽ là thòm mía môi thế này cả nà con chắc có ai chả rìa bàn tam năng nè hay mùi tiết biệt thà à cao sạ vật thậu à cao sạ vật thậu chê nâng cả nà con chắc nè a cao sơ vật thọ cua chê miền chiết miền thạch côn miền bồ tia bồ sầm bồ ấy nắng chê à tư ấy nắng ắt bà này cả nhà cùng cha chê ắt bà này nè nè khmau ắt bà nè miền trà điệt cả nhà cùng cha miền đa cây bồ bê à vây nè ắt bà nè nắng chê ắt bà nắng chê đà ấy chẳng tên á hay miền đọp miền đọc à cao sở vật thọ nóng miền sầm đáy nụ khăn ông bày đọc mà dân lệ buôn nụ khăn ông ba chất dịa nà ba chất dịa nâng môn đồng bồn kế vì khẩu phê sở nhế ba chất dịa bồn phía của họ trao bảo bạc ba chất dịa nâng miền bồn bấy đây nà bồn phía chạy đau nâng cứ trao
áp bát ba chật dị hay cậu chế chế đòi a cao sở vật thọ 10 vàng nó trong bệ đọ lịch 4 muôn đồ bố mụ sao việt tế ba chật dị giang thì cậu pê sở nhế ba chật dị giang nà hay chế nắng đòi chia ta cô của pô cầm pô xây ca sắc xa riêng sốt ấy nâng coi mơ thông miền không nâng hai cả nà quân chạp bạc mơ thơ nát nông bày đọc mai dân lễ buồn cả nà không pa chật dạ khăn được cả nâng nâng nà cho rùm xích đây nâng bần đăng khoa khát nì xích đây dân ná xôm đồm chạc rù chụp bình bình thái xô mạng nà mô tình ni nè cao sự vật thọ nâng sầm rạp chế đọc nâng nồng nâng mơ từ chế à tư à cả lôn à xây xây chế à ba này thì dừng lột lột đôi khía nó trở bạc chế đó trở bạc nâng bịa chế hay à chăn đìa à xây xây chế à cả thọt chế nâng chế à ba này nè nâng ở hay nè ở hay sầm nùa nâng hay máu có xòm rùng hay nè lơ lơ máu thì vậy nè nè sao mình có sai một tích xâm rạp ở phía sai nè chân quân đăng cho sông ạ nà mô tình y nè Phra Tê Sá bán học sắp phẩm bầy mơn phí bọn phạm rồi nè chân mà bật thay một cục chất sắp mơn nè bán chất sắp mơn thay mầm mơn phạm phí bọn phạm rồi chân á nè thay quân đăng tiết cục chất sắp mơ nắng lời thơ mẹ tục ơn cha bọn chặt chanh khăn bọn nắng cho chô khăn bạc để ma khá tư bọn nà lục khá tư xây khá tư tam để chặt chanh khăn bọn nắng ná ôi thơ mẹ bàn bọn nó đạn tịnh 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 cực cực mục nâng tư chặt sập mơ nâng sầu mẹ nà mô tình y cái dạ quan tình y nẹ mô ta sạ phá cơ vẹ tao a ra ha tao sam ma sam phơ tha sa nẹ mô a ra ha tao sam ma sam phơ tha sa nẹ mô ta sạ phá cơ vẹ tao Rì kê rì yà nà bà sà kà Vài bòng cùng nây ngông bè kèo nà chô miên tò kè tò miên Prà kìa ông lô Prà ông chìa prà à rò hàn Rò prà sà truông trà đàn lơ nhây yà thoa tèm cuông Hãy subscribe cho Sanna vara poti mole miyaram sasenam mahatam vichayyo sampo vinyakache anantanyanam
Phật ông ai na trong quang châm ra nơ bra na pa na sa te kam ma than lơ ra ta na ba lăng ព្រះអង្គជាអ្នកមីហើយ នេះ
miền chất bạp chanh prong hơi sôm hẹ nam mô tân ni kriya ni nhom prong tiền lai chia mà cha đam tiền nâng nẹ để chô ruộng tiền ngọc ni ban chia thla hơi chăm cô con bệ đà miên bệ phi tơ ban chỉ bồi đuôi đám phơ đầu bon bị chạy buồn nâng tẹt khả na nô bờ tiên môi ẩn lơ đời co sang nở tư sẽ cạ chết đây tư bà phật thập bà đề ma tiếng bay bà ông ruộng chỉ mui nâng phật thập bà đề ma tôi để chia ăn tiệt đằng hai một bà đại sư than tục nông ti vật bảy tầm đây nè đam bay chia ở tư sẽ cạ chết đây nâng chia ti cổ rốt bồ chia nay mân u nâng tê vật đa tương lai nay bạch chữa bọn nạc cao phong nâng to tư ở na cuột phong xôm vật đa sự than tục tha chia bạch chết đây chấp tăng bị bê đại nhóm bảo ông tương lai ban phơn ở ca áp bị say đi to tư bỏ bật bệ đạo miên bờ phía đo chấm ra nơi thay tập bát tha bờ ông bà đại nạp biên tư hơi tay tam rỉ dạ bệ thua bệ vị này bỏ bỏ bệ ông nhóm bờ ông tương lai có ban đăng nơi đầm na nơi bệ đạo miên bờ phía miền sẽ cây bò để sót giang na miền cạ rồi na giang na chung cuộc sạt lục rùm khnông nô miền nhom bờ ông tăng lai phong đại ban tử tu yếp nơi thăm mẹ mờ rợt đó đại chia cẩm lăng chết cầm lăng cai cầm lăng vị cha đại bà ông khâm sinh xâm ô hà yá kèl buôn ở sông khay mì sàn cáp bò bất bà đà miên bà phê ơi thuây bất tha bà ông bà rẽ nà biên mên tại sự đây chỉ đạt là nước nhóm bà ông tương lai tay để ban tăng tục nông chất tha bà ông nơi cuồng nơi miên chỉ vết chưa muôn nâng bà thô vì nay đại bà đại sự than tục nông cầm bi bà trai bị đó đại mà cha đàm bôn ban co sang ngày ni phong bà bất bà ông đòi chìm rèn vậy tôi bắt thật nhóm bà ông tương lai cát mần toan bê đai bà ông tra đăng tay nhóm bà ông tương lai xôn ban ruộng chìm nếch bồn ở bê áp bì xe châm bù chìm mùi bà bụa nê bà bụa cơ rớt bộ tê vật đa nâng bộ prom tương lai đố chỉ không ca nô đai tha bệ phật đà miên sê đây bệ ông chân nhạc mỹ hai bệ miên chất bạp chanh bệ ông hai sôm hạ nam mô tân ni hạ nam mô tân ni bon bọn tổ sơn đi dân nhóm tàng lai đại ban thơ hơi đòi áp bạch chai dân á đòi ca sát áp bạch thua nâng đòi ca áp bạch chai đi chị đam
sôm bà tư chìm bùa sôm bà tư chìm bùa tê lai tiếng buông miên sạc tê bà đê chìa đàm nâng bùa tê bà đà tiếng lai đai thay ra xa vọt bà tìm rầy nê bùa tê bà đà tiếng lai đai thay ra xa tam đong vị thay nê nê nâng bùa tê bà đà tiếng lai đại thay ra xa kê hạ than dương nhóm tầng ọc ni sôm mời ban chí đạt la trê o chìa mùi dương nhóm tầng ọc ni sôm bằng ao chết thay chìa mà chạp bôn tầng ọc ni thay ạ nô mô tầng nia dục cho lúc bảo ban ạ nô mô tầng nia hay sôm mẹ ban đón nơi dịch đầy sóc rùa chạ phọt tốc tì bẩm phọt sôm mẹ ban khơi nơi bên biên cực cực nìa mẹ giang tiệt con cửa sơ tặng ơ ní sôm mẹ tư thvai chừng bua sạch đạch dung mà riêch cực than tặng ơ nâng bộ bụi dung mà ba đời sĩ kê đây ăn được rùa sôm lôc tầng ó ạ nà mô tà ni nô bôn dương nhóm tầng lai tư ạ nà quốc ba dương nhóm tầng lai niên ca plot kê tê tư chuộc nâng sư đạch dung mà riêch sôm bởi ban nư sư tê mình miên ca phê khlai ông ai chơi chùm lời đại sát đạch dung mà riêng xua hơi bà sát đạch dung mà riêng xua tha nè ai chơi lọc thuốc bôn đai rửa ớt bút đề hẳn xa rạ năng kia cha hà mị.